Tere, mina olen Ragnar, Telia koostööpartner ja täna oleme me siin selle jaoks, et testida mobiiltelefonide laadijaid. Ja selle jaoks on meil siin 9 uut Galaxy S9 telefoni, millel on kõigil akud tühjad. Ja siis on meil laadijatest originaallaadija Samsungilt juhtmevaba Telia valikus olev Qi-brändi juhtmevaba laadija, Samsungi originaal kiirlaadija, Samsungi tavalaadija, ja mitte originaallaadijatest on meil Telia müügis olev Qi-brändi kiirlaadija, Qi-brändi tavalaadija ja Eesti jae müügis olevad tavalaadijad, mis on pisut soodsama hinnapunkti laadijad. Ja me püüame aru saada, kas originaallaadija on parem kui mitte originaallaadija ja kui palju neil on üldse vahet. Kuna me laeme oma telefoni iga päev ja me tõesti ei tea, mis siit testist välja tuleb, siis paneme juhtmed seina ja hakkame pihta. Esimese tunni pealt kõige kiiremad laadijad on kiirlaadija tavalise kaabliga, 79%. Telefon number 6 on Samsungi originaal kiirlaadija, 77%. Kõige aegsematest juhtmega laadijatest, mis on tavalaadijatega, vastavad siis 54% ja 53%. Nendel kahel adapteril on küll erinevad juhtmed taga, kui tundub, et siin juhtme taha asja ei jää, pigem jääb selle adapteri taha. Tulemused on väga sarnased. Nüüd siit juhtmevadest laadijatest. Samsungi originaallaadija on 45% peal ja Qi on 39% peal. Ehk siis sammu jagu maas, laadimiskiiruselt, aga mugavusega sa pead ohverdama seda aega järelikult. See on see, mida me siit oleme hetkel järeldanud. Ja nii, tund 45 on mööda läinud. Qi kiirlaadija 100% peal, Samsungi originaal kiirlaadija ja Qi kiirlaadija teise kaabliga 99% peal. Kõige rahulikumalt on laadinud juhtmevabad laadijad, nii nagu me ka eeldasime, on siis vastavalt Samsungi originaal juhtmevaba laadija 72% peal ja Qi juhtmevaba laadija 62% peal. Mida me siin tund 45-ga nägime, on see, et tegelikult kiirlaadijad, nii Samsungi originaal laadija kui Qi kiirlaadijad on tegelikult samaväärsed. Nad laevad sama kiiresti. See mõni protsent siia sinna kogu selle 100% jooksul tegelikult ei muuda suurt pilti.